I campers te leh khat leh nih inn lam a kikha kik om mahleh hang, a tamzaw tham tu chiangchiang ah buaina om hetlou a hiai chiang zang thei manin Toupa hehpihna ahi chih i phawk a, Toupa tungah a kipahthu ka gen a, campers te leh na vek un a hondampa Jesu min in a thakin itna chibai ka hon buk ahi. Tawlsim ka diam a, tuzan ka ihmu thei kei dek vial a, dak 1 tan mahmah ihmu theilou simin ka na om a. Khatveivei i tawl luat chiang bang leh kihuchi sim chih dan khat in a om a, bangteng hileh Toupa'n hatna thak hon piak a, zat di bangbang a Kha Siangthou ompihna toh zat zoh ka kilamen chih ka hon gen a. I camp uh hi tuzan a a thugenna taktakte bei dek a, zing chiang zing ngai leh, kikhopna chihte om nawn se lou in a, a khakna nei uh chia, an ne inn lam pai mai di chih dan hong hita. Huaiziakin hun li tua i zat di toh om tou, huaiziakin Toupa Kha in na sem peuh leh kikhekna i chih kha minute 1 a thil tung ahi a, second 1 a thil tung ahi lel a. Na ut a na lunggulh naknak leh Toupa'n hon khek theihna di hun nei na hi, mu na hi chih kha thakthak in na phawk lai inla. Zan nitak in a hotdamna thu i ka hon gen tou leh, bangzah hiam takin a Jesu Khrist hondampa sang thei in a hiai lam ah i pai khia, khenkhat ahihleh kon sapna confuse kha zek a om hia kon theih ziakin a, thumsakna hon neihsak in a chi na om uleh chih pen ka sap dan tak a, i thugente tungtawn a ken Jesu ka hondampa din ka na sang ta. Huaiziakin, huai ka puanzakna in kong ding dia, ama lam a kong pai tou din thumsak in chia, tu a piangthakte kon sap khia ka hi a. Piangthak sa ana chian beh, i camp a i thugente tungtawn a leh mahni a dia na la a hilele, kilat thak na nei ut chihte hon sam nailou ka hi a. Tu zingkal khawng chiang a Toupa'n na a sep leh hotdamna toh kisai leh hi, piangthak sa kipumpiak thak ut, Toupa lak a kilan thak utte dia leh sapna bawl sawm i hi. An nek zoh dak 11 kikhop pen a, zan a leh kon gensa bangin a, table 12 hiam i hi ua, table khat in topic khat nong ki-discuss di uh. Kou pastor pa toh kon select di ua. Huai kha table khat in a point nga tan bek non gelh tou di ua, khat in a makai deuh, a leader di khat nong kisep khe di ua, huai in hiai mun a nou discuss na gen khop te uh. Hiai mun a a presentation i chi hiam, a simkhiakna hiam, hiai mun a hun hon pe di ua, huai zoh chiah a tawp lam a hun i neih tou leh, nou lam apan question, tua i camp toh kisai, a diak a Jesu Khrist nungzuihna toh kisai bang, hotdamna toh kisai, i question omte a om leh kon chi dia. Nou lam apan table akipan a i question leh i la khawm dia, huaite kha kon dawn theih uh om leh kon dawng di ua, huchiin hun zang leng. I leh discussion di pen kha dak 11 apat leh 11 apan 11 leh kim, dakkal kim khat khawng table khat a nou i chia hong kikum khawm di ua, ka duhthusam khat tuh topic khat bang hong tel ngeingei di khat. Piangthak chichi sek napi leh bang ziak tak a tom chikchik dai di ua aw. Bang ziak ahi di, a ziak hi dia na gintak bangzah hiam. Huai zoh chiah, tua piangthak camp a kipawt di leh, saptuamte khawng in, upate kei leh pastorte khawng in bangchi zawngin i hon panpih leh uh hat zou din na kigingta chih khawng. A upate mohsakna lam hilou, pastorte mohsak di leh hilou. Amau leh hichi dan khawng in pan hon la leh uh bang a chi zaw dia aw chih bang. A ziak kha pastorte leh pan la sek, upate leh pan la sek. I leh nou poimoh tak hon deal kha taktak lou chih khat om thei kha ahih ziakin, huai dan khawng ahi dia. Pastor pa leng ngaihdan chi leng, camp pawt zoh chiang a, kal teng a, kha teng a, campers te hichi dan in kihihpih leh chih leh ngaihdan ana nei a om khin a om thamtham a. Kou leh ka kikum ua. Huai dan khong leh a dang topic khenkhat bang leh kou na discuss di uh kon gelh di uh, huai kha kikop khawm nai lou. Zan lam in a Bethlehem papi camp hiai ka nei ua. Huai dan a discussion ka neih uleh, pastor pan ka et zui di tampi om ei ve, hoih ei. A chi a, a phatuam di, tunung chiah i kikepna a dia leh phatuam di. I ki-etkol tou zelna leh phatuam di. I gen khak om ngeingei di ziakin a. Huai dan i dia sun nung a dak 2 kikhop pen a leh ken thugenna kon sunzom dia, nitak a leh kon sunzom tou dia. I Toupan phasak leh zing nitak, Pathianni zing sun, Pathianni zing leh nitak chihte, thugenna hun nei tou lai di chih kha i gelsa ahi. Lungbuai mahmah leh na om di uh chih kon thei a, zan nitak a hotdamna thu i gen apan in a. Khenkhat, khat leh nih hong mu leh na om ua. Tampi leh kon na genpih ut nai kei zezen a ziak kha. Na buaina uh khenkhat tu zingkal a kon gen tou khak di om hi a ka theih ziakin, detail zaw di ka chih ziakin tam leh kon na houpih i man kei a zan nitakin. Thugente leh hoih sa, dik leh sa, ahihleh kei lampang a kimanna taktak om theilou. Bangchi leh lunglut thei di ka hiam, bangchi leh serious tak a la thei di ka hiam, bangchi leh kei piangthak thei gei di ka hiam chih khong a buai leh om thamtham hi. Huaiziakin huaite khong leh tu zingkal a chu counselling dan in a kon gen kon hih dia. Poimoh ka sak omte kon gelh khiak thoh lel dia. A lem leh tampi a huai dan a hon taklang lou din poimoh ka sak omte i thugen toh kiton in a kon gelh thoh sawm dia. Huchiloute ahihleh na buaina uh om, hotdamna toh kisai diakin a nungzuih nainai lou in a, hotdamna toh kisai a na buaina uh om dia ka gintakte hon deal sawm ka hi a. Kou buaina non theihpih mawk di a na chih leh, mimal mal a na buaina uh chu thei zou vek lou di ka hi. Hileleh camp chialpi chih khong kizangzang, question a tangpi a, i society a, ahihkeileh innsung a, i mimal a, i phut khak question general tak a tangpi a kibang bangzah hiam i buaina om sek in chin. Huaite lawi i kibang tangpi ziakin hiai ziak a mi hotdam a na om thei chiah lou eive. Hiai ziak a khenkhat ana buaibuai uh eive chih kha om dia ka gintak khenkhatte, huaite discussion nei leng ut ka hi a. Den in a i lapipa James in leh a hon gen kha a, Isai bung 1 tang 18. Hon phen mah di uh aw, Isai bung 1 tang 18. Isai laibu kha Little Bible kichi zezen eive. Little Bible a kichihna bang ziak a i chih leh, Isai laibu kha bung 1 apan 66 om chet in chin. Huai leh a masa bung 1 apan 39, huai teng kha Jesu Khrist hong pian di thu khong toh kisai hon gen toutou, hon gen toutou chin a tawp lam ah bung 40 apan a 66 tan a Jesu Khrist toh kisai hon gen in chin. Laisiangthou pumpi kha bu 66 hi'n chin. Isai laibu kha bung 66 hi'n chin. Bible dang om kei leleh Isai laibu chauh ah Jesu Khrist hotdamna i tan theihna di a bukim a kim khin ahi, kichi zezen ahi a. Isai laibu hi thupi tak khat ahi. Zawlnei Isai kha Pathian in Jesu Khrist toh kisai ana muchiansak lou mahmah. Huchih lai in a, hiai a invitation kon chi dia chialna laklak a man tam penpen ka chi mai a. Tulai in a mou kha dia chialna chih bang, mou lawm dia chialna chih bang, kou lawi bang in thugen ding a chialna chih khong ka don tam mahmah uh, ka muh tam mahmah uh ahi a. Chialna kichi, invitation kichi, chi tuamtuam tam a tam a om a leitung a. Hileh hiai ah Pathian in a mi khial khat a khelhnate sawp siangsak ut a, a solution di leh nei ka hi, hong pai un, i ngaihtuah khawm di uh, chia a chialna ahi a. Huaiziakin chialna man tam penpen, chialna manpha penpen tu zingkal a Toupa'n nang leh kei tung a hon bawl ahih ziakin, hiai chialna hi nial het kei leng uthuai ka sak ziakin, saulou kon gen masa ahi, kon sim khe di. Toupa'n, hong pai un, ngaihtuah khawm dih ve ni. Na khelhnate uh san-au bangin om mahleh vuk bangin a ngou ding. Sandup bangin san khin mahleh belam mul bangin a om ding. Hiai Laisiangthou ka sim chiang ka ngaihtuahna om khat, kei mi khial khat hi nga. Toupa kiang a, Toupa, ka khelhnate hon ngaihtuahpih in, non ngaihtuahpih kei leh a didan ken thei nawnlou chi Pathian ka chial a, ka sap a, ka kah kah mai dia lai a, sam leh sam theilou, lung leh lunggulh theilou a ka om lai in Toupa'n, hong pai ua, ngaihtuah khawm di. Hong pai ua, kikum khawm di na khelhna toh kisai chi, aman hon sam mi zaw sawp hi. Huaiziakin tu zingkal in a, kei serious theilou, kei ka lunglutna leh om theilou ahi, na thugente chu leh dik sa thou. Hileh bangchi ka hi na chih leh Pathian in hong pai ua, ngaihtuah khawm di chiang chial hi mai zen. Mi hampha na hi. Hichiin ken ka ngaihtuahna om sawn in chin. Ei Kuki Zomi i chihte tulaitak a Meitei toh buai, ei sung bang leh hi vingveng. I Autonomous District Council i chih khawng. Bangbang hiam toh kisai tuni tan a gen leh sak omlou, tuma Prime Minister pa hong in chin bangmah hong gen khiak leh omlou hi mai, hong pha hi petmah. Huchih lai in a Prime Minister pa'n, ei, nou Zomite hong pai ua. Ahihkeileh nou Manipur a singtangmite hong pai ua. Na maban di uh kikum khawm di, kon piak theih om di ahi. Chih bangin a invite mai zen leh a nak nop di dan. Huai a hoh di heutu bang kituh vengvung mai di. A hoh khalou, chial khak louh, hih khak di khawng kilau di. Hileh huai Prime Minister pa a ut leh a dinmun a la khe thei, a ut leh a hinna beisak a la thei pa'n hong pai ua, ngaihtuah khawm di na khelhna uh chi. Nang chu lunglut zoulou leh hi maithei. A didan leh theilou hi maithei leh Pathian hong pai ua, ngaihtuah khawm di aw. I ngaihtuah khawm chiang kha na theih di uh. Na khelhnate sandup bangin san henla, sanau bangin san khin mahleh vuk bang a ngou di, belam mul bang a ken omsak kik di ka hi. Hiai a san kichi, sanau, sandup. Chinin kon gen dia san, a san kichi imim warning genna ahi. Etsakna dingin a naupangte'n a subject ua lai hon sim uh, red light say stop. Khopi a na pai a traffic light ana san ngeingei leh, kholo, kholo, kholo. Na tai teitei leh, hiai kha warning i tai na nga din. Warning genna ahi a, a gen nop tak chu, khelhna man sihna chia warning mukhinsate hi mihingte. Pathian thangpaihna thuak disa, a warning hon piaksa ahih lai in a, Pathian in hong pai ua, bangteng leh warning mukhinsa hi leu chin leh, ken hon ngaihtuahpih ding a maw, na khelhna hon sawp siangsak di kei voi. Huai banah a san kichi kha, a gal apan a leh kilang pah sese. A ngou khawng sang a, a vom khawng sang a leh, a sante kha lang baih mahmah. A gen nop tak chu, etsakna ding mite hon muhna nang chu zukhampa, zungolveipa, khamtheihhihpa, na min a kigen lellel e, aw, khamtheihhihpa maw chi'n min na hoihlouhna hon thei pah chetchet uh, hon mu pah geigei uh. Huai dan mi hi maithei na hi, hilele hong pai lechin ken maw, hon sawp siangsak di kei voi. Hiai la ka lungsim a om sek Mizote a, Toupa, mite'n ka khelhna thei den mahleh nang na mangngilh zel. Hiai la kha hoih mahmah ei a. Ka pilna siamna zongte Pa aw nang a ahi. Hiai hi ka thupi pen nangmah phat hi. Tuna aw Toupa, hiai hi ka thei a, kipahthu kon hilh. Hiai mipa a la phuak pa kha zungolvei ve. Khamtheih a dik ve. Hong piangthak in chin kipak lou sam Jesu nungzui ut ahih chiang a, ka khalam a puk kik louhna din la pawlte lak ah va kihel leng, hileh ka khalam kei leh kei kal ka suan theih khak leh, chin la pawl member dia a va kinget leh la pawl member te'n a min a zak leh lua leh, a mel a muh leh lua leh, hiai zungolvei pa hilou maw, khamtheih a dik pa hilou maw, chia la pawl dia na ngailou uh chi. Huchi chiang a Pathian in houpih in chin, Toupa, mite'n ka khelhna thei den mahleh uh nang zaw na mangngilh. Kipahthu kon hilh. Hiai la hong piankhiakna huaiziak ahi a. Min na min a kigen lel a leh, aw, khamtheihhihpa maw, zungolveipa maw, na mel i mi maw net chia leh, zu mel, khamtheih mel a hong kilang, hon mu pah chetchet uh, na thulimlouhna tengteng thei pah chetchet leh uh leh, hong pai ua, kei toh ngaihtuah khawm leh, ken sawp siang di kei voi. Huai dia Toupa'n hon sam mi mai zen ahih ziakin, hiai chialna chu nawlkhin louh. hoih penpen. Huai zoh chiang khenkhatte buaina uh hia ka theih kha, kei ka khelhna tam lua mahmah in chin. Huaiziak a ngaihdamna leh tangtak dia kiging nawnlou, ngai leh ngaidam zou dia gingta lou ka hi. Khelhna khenkhat midang a sang a uang zaw, ana kisa tam leh khoih kha zaw, Pathian ngaihdamna na tan pha leh tang zou dia kimu lou, kingaihtuah zou lou. Ngaihdam zoh nawn dia leh kigingta lou, om lou tel uai. Huchih lai a, hiai Laisiangthou na mangngilh lou dun na gelh khe sese leu chin ka ut a, Rom bung 5, Rom bung 5. Tang 21. Tang 20 toh 21 gelh vet mai ua, hong kichiang zaw di. Tang 20 toh 21 Rom bung 5, kon sim khe di aw. Nou chu na na phen man kei uleh leh poi kei, ken kon sim mai di. Khelhna latsak semna dingin dan a hong om behlap a. Himahleh khelhna a khanna peuh ah hehpihna a khang sem. Huchiin khelhna in sihna a vai a hawm mah bangin, hehpihna in leng i Toupa Jesu Khrist pansan a diktatna ziak a tangtawn hinna dong a vai a hawm theihna dingin. Hiai a thumal deihhuai ka sak mahmah. Khelhna a latsak semna din dan a hong om behlap a, a ban na ngai leh. Himahleh khelhna, na ngai leh, himahleh khelhna a khanna peuh ah hehpihna a khang sem. A gen nop chu simple translation in hon bawl leng. Na khelhna a let zoh peuh ah, a tam zoh peuh leh a hehpihna lian zaw ahi chih phawk un chi. Laphuaktu khat in a laphuah, Toupa nong itna bei thei hileh, kei hon ban nawn kenteh. Hilou tel ve. Toupa nong itna bei thei hileh, kei bang hichituk a mi khialpa hon ban zou nawn kenteh, chia la a phuah bangin a. Hiai a, i theih di chu Toupa itna tulaitak a bei lou a, a itna in cover zoh louh, tuamdam zoh louh, khelhna thupi omlou ahih ziakin a. Toupa ngaihdamna huang sung a om kha lai na hi. Na khelhna a tam zoh peuh leh maw, a hehpihna lian zaw ahi chih phawk un. Khenkhatte pianthak theihlouhna uh kha, a khelhna uh na ngaihtuah tuan chin tam leh sa uh, serious leh sa uh, midang sa leh khawk kisa zaw un chin, amau khelhna lian sa lou mahmah un chin, Pathian ngaihdamna lamlam leh ngaihtuah zou lou. Hileh na theih di chu, na khelhna a let zoh peuh a, a tam zoh peuh leh, a ngaihdamna lian zaw, huai in cover zou ahih ziakin, ei, Toupa, ka khelhna sang na ngaihdamna a thupi zaw chih ka thei. Huai chiah hichiin na ngaihtuah uh. Jesu'n gentehna khat hon gen in chin. Etsakna din mi khat in a leiba, example a chin kon gen dia, teng 2 basak in chin. A tawp a pe zou lou ahih chiang ngaidam. Huai zoh nung a mi khat kiang a 5000 pia in chin, ngaidam. Huai zoh nung a mi khat kiang a 50000 pia in chin. Hileh a din zou omlou ahih chiang a ngaidam. Hiai ngaihdam a om teng lak ua kua a kipak pen di? Chia example a dotna piak leh, tam ngaihdam a om pen chu kipak pen di mai. Huai bangbang in a, na khelhna a tam zawk leh, huai leh ngaidam ahih ziakin tawmchik khoih khate sang a chu maw, nang tam a khoih kha penpen, hong kingaihdam tam lou mahmah ahih ziak a midang teng sang a kipah zawk di lai. Huaiziakin Toupa'n na hinna a ngaihdam tam tuak kha penpen hi mai na hih ziak a mi hampha na hi. Chih tu zingkal a na phawk a, Pathian ngaihdamna theichian sem dingin Toupa'n na lungsim a thu gen leh uthuai ka sa mahmah ahi. Zan nitak a ka gen bangin, thu kon gen tou dia, aw, hotdamna i chih hiai dan hi ve maw chih na na theihsiam leh, na tutna mun ah Toupa, ka hondampa dia non piak ka theichian ta, ken leh thupukna ka bawl, ken leh ka hondampa din kon sang, chi'n thupukna na bawl uh. Huai na thupuk laitak ahi, na pianthak laitak. Hiai a nong paikhiakpih hilou ahi na pianthak, na khut li khi zou lou ahi na pianthak. Hileh thupukna ka bawl ta, Pathian kiang kipahthu hon gensak aw, ka maban di lian thumsak aw, na chih uleh hong paikhia un chi'n kon sam chih thu ahi ven. Nong paikhiak ma na thupuk laitak ahi, Pathian toh na kizop laitak. Huaiziakin a, tuni a i thilhih dek thil poimoh ahi. Ahihleh hichi'n a discuss tou leng ka ut a om a, khatna ah, thugente'n thu hon gengen ung a, Hotdamna thu bang kon gen chiang ua, khelhna thu bang kon gen ua, hotdamna thu bang kon gen chiang leh chiang dik sa ka sa. Hilele a lawm dangte tampi leh piangthak, hileh khenkhatte piangthak thei hetlou chitchiat uh. Bang ziak ahi dia aw? Number one ah, khatna a buaina uh hia ka theih chu maw, a zon dan uh dik khalou. Zong khial chih om hi. Huaite a lunggulh lou leh hi tuanlou. Hotdam ut a ut uh, piangthak ut a ut uh. Hilele hi kha thei mahmah lou. I lak ah om tawk di. Thei chu thei a thu ah. Hilele kei a ahi piangthak kei chih kitheihna chiah om theilou. Bang ziak ahi dia i chih leh zong khial uh. Hiai kha ka na thil tuah mun bangzah hiam leh ka tuak kha ta a. I chih dan question a buaina uh. Hiai Mata camp nei ung a, nupi camp. Gilead tlang a nei. A lawmte khawng uh nupi dang tengteng hong piangthak. Tuni dan hileh a nitaklam di ta, nupi khat buai lou mahmah hi mai. Piangthak ut a ut, piangthak thei mahmah lou. Ka room hong kiu in chin hong lut, Pa Thang, kei maw hi thei mahmah lou, kei ka lawmte piangthak a la khawng a sak chiang khut beng uh nuam sa ka sa uh. Leh kei la tutan piangthak theilou nga, piangthak ut lou mahmah, ka dip khawng kisai lutlut hi mai. Chin hong kap lut in chin. An leh ne zou, ne nawnlou hi mai ka hi zan apan a. Zan leh ihmu thei nawnlou e, cabin khawng a lut ing a, zan khua Pathian kiang a kap mai. Toupa'n a hotdamna midangte'n leh mu voi, kei leh hon musak ve. Ahihleh ken leh chiang na dong, ka thugente chiang sa lou maw, theisiam lou maw ka chih leh, theisiam lou mahmah. Non gen chiang dik a dik thei. Hilele, chi teitei. Ahihleh bangchi lechin piangthak din na kiging ta ka chih leh maw, i chia a khut bang a nih zezen hi maw. En di Pa Thang, thu non gen chiang maw, kei ngaihdan toh kibang dekdek hi vui. Gen kha dekdek. Huai kei ngaihdan chet in non gen kha lechin chu theisiam di hi nga. Hileh kibang chetchet theilou chi. Aw, aw, aw. Huai a ka ngaihtuahna hong om tuh. Hiai mi nu'n kha hotdamna dia gelkholhsa ana nei in chin, huai dan a ka gen lut khak louh chiang a ana theisiam lou ana hi dan hi. Leh huai ka gen hon theisiam chu Pathian in leh zang in teh ka chi. En ve, nu nang kha hotdamna dia ngaihdan khat na na neihsa om in chin, huai dan a kon gen khak louh chiang a nang theisiam lou. Hileh na ngai aw, hotdamna dia Pathian in nang gelsa dan a hotdamna bawl lou in chin, ama bawl dan na gintak di zaw e. Ka chih leh, ahi zong ngut di chi. En aw, mihing khat kihi sam in chin. Thu bang kon gen a, Bible bang na sim chiang ngaihdan khat kinei chiat thou hi chu maw leh. Hotdamna chu hiai chi chet leh theisiam di kei ve, hiai hi dei ve, chin ngaihdan nei nei ve mihing khat nei chia ken leh nei. Hileh huai kei ngaihdan, nang ngaihdan pen a Pathian in hotdamna bawl lou in chin, hotdamna a bawl a koihna huai Jesu Khrist ka va muan ngam chiang a huai a hotdamna Toupa'n hon neisak ana hi pan. Ei ngaihdan a hotdamna bawl leh chu Jesu a sih ngailou deuh. Huaiziakin Toupa'n a koihna mun ah hotdamna ana om ahi. Serious talk in la zon in zong leh chi leh maw, a koihna lou a na zon leh chu mu ngeilou di. A James, tua i thugen ki record hia leh? Tua kon gen dek teng ana record kei phot di aw. I chia zong niangniang chih leh lou, zong pen mau puan dang teng bang leh, lep khe vitvit zen a, zon a zong uh, hah pan a pang, hilele, a omlouhna mun ahih ziak a, a kikoihlouhna mun ahih ziak a, hah pan tawk leh leh mulou. Huai bangbang in hotdamna kichi kha, Jesu Khrist a na zon khak kei leh, mun dang a na zon leh, hah pan tawk inla, an ne ken la, thum inla, zan hak zezen leh chih leh mu di lou. Thil himhim a kikoihlouhna mun a kimu ngeilou. Kou bang leh vo ka nu, hi tu record nawn a poilou. Ka nu bang leh maw, a spec khong, a koihlouhna khong hon zanpih vitvit sek hi. Upa tai chiang a koihna leh thei zui zou khollou ei chia a mit bulh kha. Hiai mun a ka koih hi vo, khong chin. A tute khong zon a zonpih. Hileh a khonung a i theih chiang khong kisilna room khong a koih ana hi. Hah pan thei thou kei ve spec zong a. Hileh kikoihlouhna chu kizong mu chih omlou. Huaiziakin a hotdamna toh kisai kha, hichi hi di vo, hichi hi di vo chia ngaihdan na nei maithei. Hileh hichi hi di vo, huchi hi di vo chia na ngaihdan a Pathian in hotdamna koihlou in chin, a tapa Jesu a hotdamna koih. Huai Jesu Khrist muan ngamna eiven a poimoh. Huai Jesu Khrist a kingak ngamna hi'n chin a poimoh. Huaiziak a nang sa dan a chu kinga ngam lou nei ve. A ziak tuh zing chia kipawt dia kingawl zou kei leh, kikhawl zou kei zel leh, a siangsiang kon gen di aw, gingta chin a chin a muang zou lou nei zaw ve. Na ginna a lian zaw chu ngawl zoh lou di gingta zaw nei ve. Tawp zoh lou di pen gingta zaw chin a, hiai Jesu Khrist hondampa pen san zawk di pen neusak zaw chin a, na maban di pen liansak zaw na hih chiang a, nang na maban di uai, huchi kha leh, huchi kha leh chi uai lam eiven na kawk. Hileh Pathian muang lechin aman na lampi teng a ngaihtuah di chi. Huaiziak a Jesu Khrist muang photphot inla, na hondampa chih na theih leh amah kipisak lechin, amah na muan zoh sung teng hon pi zou lou chih omlou himhim. Peter kha i thei chiat a, Jesu kha zingkhangpi a nungzuite long tung a om, zingkhangpi a tui tung a hong pai mawk hi vo Jesu. A huchih chiang a Peter in kha Jesu tui tung a hong pai a muh chiang ua, sikha hi chi zezen ve tunglam a. Leh hon naih deuhdeuh chia Jesu ahih chih a theih chiang a Peter bang chu hi phitphit khat ahih chia, "Hei, Toupa, kei leh pai, hon paisak o." Jesu hong pai khe lel ve, a pai leh Jesu a et sung teng amah leh tui tung a pai thei mawk hi. Hileh a kim a kial a tui kihualte a et leh, Jesu a et khak kei leh tum dia kisa pah. Huaiziakin na kim na kiang den chia huchi kha leh, huchi kha leh chihte na et leh chu maw, hotdamna na sang thei kei himhim dia. Bangteng hileh hiaite chu a thu tuam ahi, hiaite sang a ka hinna a pitu di pa, ka hotdamna pa, huai Jesu Khrist tuni a ka muan ngam di thupi ahi zaw ve. Ngawl zoh lou di khong muan sang in a. Huaiziakin Jesu Khrist a Pathian in hotdamna kichian tak a koih khin ta ahih ziakin, Toupa, nang kon muan zoh theihna din ka ginna hon hihhatsak in. Hiai kha thil nget deuh pai a poimoh. En aw, Jesu leitung hong pai lai a maw, mi khat kha a ta damlou hon hihdamsak in chi'n chin Jesu'n, na gintak leh a dam di chi. Hileh huai a dawn kikna chu maw, Toupa, gin chu ka gingta, hileleh ka ginna hatlou hon panpih aw. Na thugen ka gintak zohna dingin hon panpih aw. Huaiziakin Toupa, hiai lam gintaksa, nang kon muanna ah tangtawn in na nei taktak ka hi, zou di ka hi chih, huai muan ngamna, ginna hat, ginna hangsan hon pia, nget thei hi. Huaiziakin a koih louhna mun ah damna chih kimu ngeilou ahih ziakin Toupa, na koihna hondampa, Jesu Khrist a hotdamna na koih pen muang zou dingin na thilhihtheihna tuni'n hon musak in. Huai chia hichi'n kon chi lai. Khenkhatte'n a hotdamna a zon chiang ua kha, kou thugente khong bang hong mu di, counselling a mimal mahmah in kihou di. A khut, ka khut uh bang a lutung a koih di. Huchiin thumsak leh hotdam dia kigingta deuh leh mi na om uh eive. Hilou ahi, hi tuanlou ahi. Huai bangbang a damna zong khat Bible a na om eive. Kumpipate nihna bung 5 na sim uleh maw, tang 1 apan a tawp tan, Kumpipate nihna bung 5 tang 1 apan sim leu chin, Naaman kichi mi pha khat om eive. Syria sepaih heutu chi eive, commandant khat eive hiai pa leh. Ahihleh hiai mipa kha mi pha, leprosy khat hi'n chin. Theisiam zou lou, ka hi tan thang suak lou dek. Zan nitak apan in a. Hileh hiai mipa'n kha Israel numei naupang khat a inn uah ompih dan uh eive. Huai a ompih nu'n kha a pi kiang a, pi, en di ka pu kha Israel gam a va pai leh zawlneite'n na hihdam di uh ahi a phakna. Hiai numei naupang kha thupi ka sak maw, zawlneite'n mi damsak zel uh ei chih khong ana theilou dan hi. A pi kiang gen leh gingta un chin, tomchik a gen a va pai eive. Naaman toh a sepaihte bangzah hiam. A tom a gen in a va pai chia Elisa, zawlnei Elisa inn kong a tun chiang ua kha, Elisa pawt leh hong pawtdok se lou. A sikhate khat hon sawl pawt in chin, ka pu'n maw damna ut leh Jordan lui a sagih vei va kidia in a chi ve. Hong chi keukau hi. A huchih leh hiai Naaman sepaih sap pa heh eive. Ehe, Damna zong a hiai chiang hong pai ing a, hon damsak dia ka gintak pa maw, a mel leng kilat lou. Jordan lui sagih vei kidiah maimai ka dam tak leh. Huchia lui a kidiah veve a dam di ka hih leh kou gam a Abana, Pharpar, Damaska luite a siangthou zaw tam. Ken chi lai ve. Dam dia ka kilamet dan zawlnei in a khut ka lutung a hon koih a hon thumsak dia. Ka phakna munte a khut a hon lawng dia hon thumsak dia dam dia ka kikoih lai a maw. Jordan lui a sagih vei kidiah ka dam di ka gingta ta lou zen. Heh a pai ve. A pai leh maw, a sikhate khat in pu. Zawlnei in a didan ka thei mahmah kei chi hileh chu thu tuam. Jordan lui sagih vei kidiah photphot in chi hi a, va kidiah photphot lei lou maw. Huchia i dam leh a hoih dah, i dam kei leh ngaihdan khat hong om mai di lou maw pu. Chia zahtak kawm tak a va gen leh, a ngaihtuahna hon khek in chin zan a kon gen change of mind. Inn lam a nawh lai pen hong kihei vitvit in chin Jordan lui a sagih vei a va kidiah leh dam. En aw hiai a, hiai mipa'n damna dia a lamet dan toh maw, a damna kibang het lou. Aman a lamet dan tuh zawlnei in a lutung a a khut koih a thumsak di. A phakna munte khong a khut a lawng a thumsak leh dam dia a kigintak lai a. Huai dan a dam lou in chin zawlnei gen bangbang gingta a a va kidiah chia a dam bang in a. Hotdam a na omna dia nang leh na lamet dan om maithei. Thugente'n hon thumsak leh uh. Ahihkeileh a khut bang ka lutung a hon koih leh chih khong na lamet ahi maithei. Hileh huai dan a dam lou di chin a. Pathian in kuapeuh ka tapa gingta, huai a muanna ngate'n tangtawn hinna nei chih ziakin Pathian thugen na gintak ngam leh tangtawn a hinna na nei. Ka gen kha sek a, headquarter veng ah tuailai camp khatvei va zang, za leh chih khong hong lut uh. Zan lam a maw, ka lungsim hon khoih dan. Huai tuailai camp a khamtheih hih mi sagih hong piangthak lim hon kilakpih un chin. A vek ua si khin uh. A dam lai kei chauh kei kei tel a. Ka lungsim bang hon khawng zel a next di hou kei maimai a leh chi. Amau leh chun khak en di, heutupa huai kum a camp i neih lai a, tampi piangthakte lak a hiai khamtheih hih sagihte kipak lou chin lim hon lakpih uh, ana en mah di, na limte uh. Kei bang chu a mel uh leh thei nawnlou. A vek ua si khin uh ei ve chi. Huai camp a ka thil tuah khat hi vom. Pastor Zamkhanpau, pastor ahih lai ahi a huai mun a. Amah counsellor dia zang un chin. Kei a speaker a zang uh. Ahihleh, thugen gen tuah ei camp dan a ni thum, kikhen ni toh ni li mahmah i chiang a. Campers leh piangthak ta a camp zou di ta, tuzan, a nanung pen a kel leh ka van teng guang zing chiang nou a. Kikhen ta di leh li chia zingkal a kikhopna la om nawnlou. Kei inn lam la om tawm lua ka hih chia kon na paisan mai di. Ka chih leh heutute'n poilou, poilou. Chia ka van guang ing a pai dia ka kisak leh ka kong hong kikiu chet hi. Ka va hon leh numei naupang khat kum 14, mi di khong na ding in chin na kap nilnil. Bangchidan a nau ka chih leh, Pa Thang kei buai gawp kei voi. Bangchidan e piangthak lou maw ka chih leh, hi kei piangthak nailou buai gawp chia kap. I camp zou di ta voi, piangthak vek ta chia. Na lawmte'n kou chu tuzan hong lengkhawm di nang chu pai thei hon chi ua, chia pai dek kei ve ka chih leh, pai nai kou chi. Ahihleh, pastor pa toh, camp chairman pa toh, ka thum a, room a sam ung a. Nau bang a na buaina ka chih leh, Pa Thang na thugente na taktak hia, hon chi vo. Ka heh hong suak sim e. Ei, kei bang ka kizat tunglam deuh in chin awl a leh gen theilou, ka aw khong heu a heu mai. Khat nu'n na taktak hia kichi pat. Ahihleh ka ngaihtuahna chih khat hong om hiai minu chu a hai zek hiam, ahihkeileh za ngeilou hi ngeingei di. Bang a chia nau hiai thu nang za ngeilou maw ka chih leh ka zak patna ka first time ahi chi taktak e. Lamdang e hiai thu za kha pan chi kum 14 ta. Nang koi a khosa himhim e ka chih leh. Ka pa sepaih in chin maw, ka nu toh a kiten ua pan vai gam a om ka nu'n zu dawn, ka pa'n leh dawn. Kou Bible leh neilou. Kei bang ka nasep vai pathiante temple a vai naupangte a vai pathian lau hilh. 40,000 khong ka loh chi. Ei pau sa leh vai pau kha siam a siam mai. Ahihleh nang hiai camp a bangchidan hong kihel thei zenzen e ka chih leh. Camp om dek chih ka nu neu in a thei a hong pi khia in chin hiai a hon telsak ka hi. Aw, huchi leh, hiai thu toh na zak pat chi aw. Hi, ka zak patna. Adam leh Evi tanchin khong ka gen chiang aman ka phuah a tawm dia na sa dan hi. I theilou di dan eive chi. Hiai Bible kha Pathian thu ahihdan hoihtak a genpih suksuk, genpih suksuk. A vek a hong tangtung di ahi aw, chih khong ka gen leh. Ahihleh Pa Thang, Bible kha Pathian gen hia, a tangtung khinsa leh tampi om a, hong tangtung tou vek lai di hia. Ahihleh Bible in mi tengteng mi khial, khelhna thaman sihna gawtmun chi a. Kei leh ka pai ngai di maw Pa Thang chi. Hi pai di nei voi ka chih leh, ka lau chi hong kap hi. Ken eng bawl zomah. Lau leh chih leh pai di. Lau kei leh chih leh pai di. Hong kap hithit hi, hong kidik hithit. A zoh a, ei voi lauhuai voi bawi. Hiai mun a maw pasal a kiphasak penpen leh huai mun a tun chiang chu lau lou kuamah omlou di. Pathian thangpaihna ni a kuamah a pang zou omlou di. Huai lauhuai mah ahi, leh huai apan i suahtak theihna di mihing lampang a khat leng omlou in chin. Pathian in hon hehpih in chin, a itna a tangtak leh hilou, i deserve hi mahmah lou. I nget zoh ziak leh hilou, hon hehpih top hi mai. A didan omlou, hon it mawk hi mai. A ziak di omlou. Huaiziak a hon itna a latna a tapa Jesu Khrist hon pia in chin, camp sung a ka hon gengen. Huai Jesu cross a a sih laitak a, hiai na khelhna Pathian thangpaihna na tung a tung di tengteng Pathian mah in huai ni a a tapa Jesu na posak. Huai Jesu a sih kha, na khelhna sihpih ei tel ve. Huai Jesu na khelhna teng hon lak mangsak, han a vui mang khin. Huaiziak a Jesu ziak a Pathian thangpaihna na tung a tung nawnlou di voi. Jesu Khrist na hondampa dia na gintak a na pom taktak nak leh, ka chih leh. Gingta zou chiah nailou dia mah. Ahihleh Pa Thang nang leh huai gingta maw leh, hon chi lai. I ken chu huai gingta. A ziak chu maw, Bible in, kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna a nei chih ziak a ken chu gingta hi mai, huai Jesu kinga hi, i liuliau mai ka hi ka chih leh. I chan chu. Ahihleh Pa Thang nang leh gingta na hih chiang ken leh tuni apan kon gingta dia. Gingta chihna tawmna vangam kitung kei daih leh bang a chi himhim di. Hon chi teitei uh. A tawp a ken leh Bible phen ing a, Johan bung 3 tang 36. Nau nang hon sim di. Chi ei pau chu siam hetlou hileh ka simsak leh maw, hon theihsiam khat hong om. Kuapeuh tapa gingta in tangtawn a hinna a nei. Himahleh tapa gingta lou a thu nial in tuh tangtawn hinna a nei kei a, Pathian thangpaihna a tung a tung zaw ding. Chih hon sim leh, Pathian in theisiamsak hi di, hong dak tou in chin Pa Thang, sorry aw. Hon ngaidam aw. Bang chi ei ta ka chih leh. Ken maw hiai thu nang gen maimai ka sa kha ahi, Pathian gen ahih ziakin ka pom ngam ta chi. A tung a maw hotdamna i chih kei gen maimai ana sa hi ve man. Hileh kuapeuh ka tapa gingta in, huai a muanna ngam in tangtawn hinna a nei, a chitupa Pathian ahih ziakin, a genpa zuaulou himhim di ahih ziakin tuni'n ka muang ngam ta. Huai mah eive Hebru bung 10 tang 23 a na ngai ua. Ka baihat mai din ka ging. Hebru bung 10 tang 23 a, i thugin linglou in i pom kip ding uh, thuchiampa a muanhuai ngal a chi. A chiam ei voi, kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna nei chi. Hon thuchiam, hon pia ahih ziakin a, a thuchiampa zuau ngeilou ahih ziakin, Jesu Khrist na gintak a, amah na kingak ngam taktak, taktak nak leh. Ngawl zoulou di chihte khong a ginna nga zoulou in a. Hih zoulou di chihte khong, ginna nga se lou. Huai chu na thulimlouhna gengen hi zaw lel na hi. Hiai ka ginpa'n hon zohpih di ahi. Tangtawn hinna aman nei ahi. Hiai tomchik sung kisuksiatna dite sa, hiai pa ka tel zaw di. Na chih leh huai na telpa tungtawn a Pathian in hotdamna hon pia ahih ziakin a. Huai hotdamna Jesu Khrist a bukim. Mazen na ngaihtuahna na zang uh. Hi mah e. Hotdamna kichi Jesu a. Numei khat counseling piapia hi ve ngawm. A tawp a Jesu Khrist mikhial tang a si ahihna khong gen toutou, gen toutou. Pathian in tu maw huai ka tapa gingtate'n tangtawn hinna nei chi voi. Na gingta ngam hia ka chih leh. I chian dawng hi maw. Heutupa. Heutupa Vungminthang in leh a gintak, Kamchinkhup in leh a gin. Campers te leh khat leh nih inn lam a kikhak om mahlehang, a tamzaw tham. Tu chiangchiang ah, buaina om hetlou a hiai chiang zang thei manin, Toupa hehpihna ahi chih i phawk a, Toupa tungah a kipahthu ka gen a, campers te leh na vek un a, hondampa Jesu min in a thakin itna chibai ka hon buk ahi. Tawlsim ka diam a tuzan ka ihmu thei kei dek vial a. Dak 1 tan mahmah ihmu theilou simin ka na om a. Khatveivei i tawl luat chiang bang leh kihuchi sim chih dan khat in a om a, bangteng hileh Toupa'n hatna thak hon piak a, zat di bangbang a Kha Siangthou ompihna toh zat zoh ka kilamen chih ka hon gen a. I camp uh hi tuzan a a thugenna taktakte bei dek a, zing chiang zing ngai leh, kikhopna chihte om nawn se lou in a, a khakna nei uh chia, an ne in lam pai mai di chih dan hong hita. Huaiziakin hun li tua i zat di toh om tou, huaiziakin Toupa Kha in na sem peuh leh kikhekna i chih kha minute 1 a thil tung ahi a, second 1 a thil tung ahi lel a. Na ut a na lunggulh naknak leh Toupa'n hon khek theihna di hun nei na hi, mu na hi chih kha thakthak in na phawk lai inla. Zan nitak in a hotdamna thu i ka hon gen tou leh, bangzah hiam tak in a Jesu Khrist hondampa sang thei in a hiai lam ah i pai khia, khenkhat ahihleh kon sapna confuse kha zek a om hia kon theih ziak in a, thumsakna hon neihsak in a chi na om uleh chih pen ka sap dan tak a i thugente tungtawn a ken Jesu ka hondampa din ka na sang ta. Huaiziakin, huai ka puanzakna in kong ding dia, ama lam a kong pai tou din thumsak in chia, tua piangthakte kon sap khia ka hi a. Piangthak sa ana chian beh i camp a i thugente tungtawn a leh mahni a dia na la a hilele kilat thak na nei ut chih ten sam nailou ka hi a. Tu zingkal khawng chiang a Toupa'n na a sep leh hotdamna toh kisai leh hi, piangthak sa kipumpiak thak ut, Toupa lak a kilan thak utte dia leh sapna bawl sawm i hi. An nek zoh dak 11 kikhop pen a, zan a leh kon gensa bang in a, table 12 hiam i hi ua, table khat in topic khat nong ki discuss di uh. Kou pastor pa toh kon select di ua. Huai kha table khat in a point nga tan bek non gelh tou di ua, khat in a makai deuh, a leader di khat nong kisep khe di ua, huai in hiai mun a nou discuss na gen khop deuh. Hiai mun a a presentation i chi hiam, a simkhiakna hiam, hiai mun a hun hon pe di ua, huai zoh chiah a tawp lam a hun i neih tou leh nou lam apan question, tua i camp toh kisai, a diak a Jesu Khrist nungzuihna toh kisai bang, hotdamna toh kisai i question omte a om leh kon chi dia. Nou lam apan table akipan a i question leh i la khawm dia, huaite kha kon dawn theih uh om leh kon dawng di ua, huchiin hun zang leng. Hileh i discussion di pen kha dak 11 a pat leh 11 apan 11 leh kim, dakkal kim khat khawng table khat a nou hichia hong kikum khawm di ua. Ka duhthusam khat tuh topic khat bang hong tel ngeingei di khat. Piangthak chichi sek napi leh bang ziak tak a tom chikchik dah i di ua aw. Bang ziak ahi di, a ziak hi dia na gintak bangzah hiam. Huai zoh chiah, tua piangthak camp a kipawt di leh saptuamte khawng in, upate kei leh pastorte khawng in bangchi zawng in i hon panpih leh uh hat zou din na kigingta chih khawng. A upate mohsakna lam hilou, pastorte mohsak di leh hilou. Amau leh hichi dan khawng in pan hon la leh uh bang a chi zaw dia aw chih bang. A ziak kha pastorte leh pan la sek, upate leh pan la sek. Hileh nou poimoh tak hon deal kha taktak lou chih khat om thei kha ahih ziakin, huai dan khawng ahi dia. Pastor pa leng ngaihdan chi leng, camp pawt zoh chiang a, kal teng a, kha teng a, campers te hichi dan in kihihpih leh chih leh ngaihdan ana nei a om khin a om thamtham a. Kou leh ka kikum ua. Huai dan khawng leh a dang topic khenkhat bang leh kou na discuss di uh kon gelh di uh, huai kha kikup khawm nai leh zan lam in a Bethlehem papi camp hiai ka nei ua. Huai dan a discussion ka neih uleh, pastor pan ka et zui di tampi om ei ve hoih ei. A chi a, a phatuam di, tunung chiah i kikepna a dia leh phatuam di. I ki-etkol tou zelna leh phatuam di. I gen khak om ngeingei di ahih ziakin a. Huai dan hi dia, sun nung a dak 2 kikhop pen a leh ken Thugenna kon sunzom dia, nitak a leh kon sunzom tou dia. I Toupan phasak leh zing nitak, Pathian ni zing sun, Pathian ni zing leh nitak chihte, thugenna hun nei tou lai di chih kha i gelsa ahi. Lungbuai mahmah leh na om di uh chih kon thei a, zan nitak a hotdamna thu i gen apan in a, khenkhat, khat leh nih hong mu leh na om ua. Tampi leh kon na genpih ut nai kei zezen a, a ziak kha na buaina uh khenkhat tu zingkal a kon gen tou khak di om hi a ka theih ziakin, detail zaw di ka chih ziakin tam leh kon na houpih i man kei a zan nitakin. Thugente leh hoihsa dik leh sa hileh kei lampang a kimanna taktak om theilou. Bangchi leh lunglut thei di ka hiam, bangchi leh serious tak a la thei di ka hiam, bangchi leh kei piangthak thei gei di ka hiam chih khawng a buai leh om thamtham hi. Huaiziakin huaite khawng leh tu zingkal a chu counselling dan in a kon gen kon hih dia. Poimoh ka sak omte kon gelhkhiak thoh lel dia. A lem leh tampi a huai dan a hon taklang lou din poimoh ka sak omte i thugen toh kiton in a kon gelh thoh sawm dia. Huchiloute ahihleh na buaina uh om, hotdamna toh kisai diak in a nungzuih nainai lou in a, hotdamna toh kisai a na buaina uh om diak ka gintakte hon deal sawm ka hi a. Kou buaina non theihpih mawk di hia na chih leh, mimal mal a na buaina uh chu thei zou vek lou di ka hi. Hileleh camp, chialpi chih khawng kizangzang, question a tangpi a, i society a, ahihkeileh innsung a, i mimal a, i phut khak question general tak a tangpi a kibangbang zah hiam i buaina om sek in chin. Huaite lawi i kibang tangpi ziakin hiai ziak a mi hotdam a na om thei chiah lou eive. Hiai ziak a khenkhat ana buaibuai uh eive chih kha om dia ka gintak khenkhatte, huaite discussion nei leng ut ka hi a. Den in a i lapipa James in leh a hon gen kha a, Isai bung 1 tang 18. Hon phen mah di uh aw, Isai bung 1 tang 18. Isai laibu kha Little Bible kichi zezen eive. Little Bible a kichihna bang ziak a i chih leh, Isai laibu kha bung 1 apan 66 om chet in chin. Huai leh a masa bung 1 apan 39, huai teng kha Jesu Khrist hong pian di thu khawng toh kisai hon gen toutou, hon gen toutou chin a tawp lam ah bung 40 apan a 66 tan a Jesu Khrist toh kisai hon gen in chin. Laisiangthou pumpi kha bu 66 hi'n chin. Isai laibu kha bung 66 hi'n chin. Bible dang om kei leleh Isai laibu chauh ah Jesu Khrist hotdamna i tan theihna di a bukim a kim khin ahi, kichi zezen ahi a. Isai laibu hi thupi tak khat ahi. Zawlnei Isai kha Pathian in Jesu Khrist toh kisai ana muchiansak lou mahmah. Huchih lai in a, hiai a invitation kon chi dia, chialna laklak a a man tam penpen ka chi mai a. Tulai in a mou kha dia chialna chih bang, mou lawm dia chialna chih bang, kou lawi bang in thugen ding a chialna chih khawng ka don tam mahmah uh, ka muh tam mahmah uh ahi a. Chialna kichi, invitation kichi, chi tuamtuam tam a tam a om a leitung a. Hileh hiai ah Pathian in a mi khial khat a khelhnate sawpsiangsak ut a, a solution di leh nei ka hi, hong pai un, i ngaihtuah khawm di uh, chia a chialna ahi a. Huaiziakin chialna man tam penpen, chialna manpha penpen tu zingkal a Toupa'n nang leh kei tung a hon bawl ahih ziakin, hiai chialna hi nial het kei leng uthuai ka sak ziakin, saulou kon gen masa ahi, kon sim khe di. Toupa'n, hong pai un, ngaihtuah khawm dih ve ni. Na khelhnate uh san-au bangin om mahleh vuk bangin a ngou ding. Sandup bangin san khin mahleh belam mul bangin a om ding. Hiai Laisiangthou ka sim chiang ka ngaihtuahna om khat, kei mi khial khat hi nga. Toupa kiang a, Toupa, ka khelhnate hon ngaihtuahpih in, non ngaihtuahpih kei leh a didan ken thei nawnlou, chi Pathian ka chial a, ka sap a, ka kah kah mai di lai a, sam leh sam theilou, lung leh lunggulh theilou a ka om lai in Toupa'n, hong pai ua, ngaihtuah khawm di. Hong pai ua, kikum khawm di, na khelhna toh kisai, chi aman hon sam mi zaw sawp hi. Huaiziakin tu zingkal in a, Kei serious theilou ka hi, ka lunglutna leng om theilou ahi, na thugente chu leh dik sa thou. Hileh bangchi ka hi na chih leh Pathian in hong pai hong ngaihtuah khawm di chiam chia leh mai zen. Mi hampha na hi. Hichiin ken ka ngaihtuahna om sawn in chin. Ei Kuki Zomi i chihte tulaitak a Meitei toh buai, ei sung bang leh hi vingveng. I Autonomous District Council i chih khawng. Bangbang hiam toh kisai tuni tan a gen leh sak omlou, tuma Prime Minister pa hong in chin bangmah hong gen khiak leh omlou i mai, hong pha hi petmah. Huchi lai in a Prime Minister pan, "Ei, nou Zomite hong pai uo. Ahihkeileh nou Manipur a singtangmite hong pai uo. Na maban di uh kikum khawm di kon piak theih om di ahi." Chih bangin a invite mai zen leh a nak nop di dan. Huai a hoh di heutu bang kituh vengvung mai di. A hoh khalou, chial khak louh, hih khak di khong kilau di. Hileh huai Prime Minister pa a ut leh a dinmun a la khe thei, a ut leh a hinna beisak a la thei pan hong pai uo, ngaihtuah khawm di na khelhna uh chi. Nang chu lunglut zoulou leh maithei. A didan leh theilou hi maithei leh Pathian hong pai uo, ngaihtuah khawm di aw. I ngaihtuah khawm chiang kha na theih di uh. Na khelhnate sandup bangin san henla, sanau bangin san khit mahleh vuk bang a ngou di, belam mul bang a ken omsak kik di ka hi. Hiai a san kichi, sanau, sandup. Chinin kon gen dia san, a san kichi imim warning genna ahi. Etsakna dingin a naupangten a subject ua lai hon sim uh, red light say stop. Khopi a na pai a traffic light ana san ngeingei leh, kholo, kholo, kholo. Na tai teitei leh, hiai kha warning i tai na nga din. Warning genna ahi a, a gen nop tak chu, khelhna man sihna chia warning mu khinsate hi mihingte. Pathian thangpaihna thuak disa, a warning hon piaksa, ahih lai in a, Pathian in hong pai uo bangteng leh warning mu khinsa hi leu chin leh, ken hon ngaihtuahpih ding a maw, na khelhna hon sawp siangsak di kei voi. Huai banah a san kichi kha, a gal apan a leh kilang pah sese. A ngou khong sang a, a vom khong sang a leh, a sante kha lang baih mahmah. A gen nop tak chu, etsakna ding mite hon muhna nang chu zukhampa, zungolveipa, khamtheihhihpa, na min a kigen lel leh, aw, khamtheihhihpa maw, chin min na hoihlouhna hon thei pah chetchet uh, hon mu pah geigei uh. Huai dan mi hi maithei na hi, i leh hong pai leh chin ken maw, hon sawp siangsak di kei voi. Hiai la ka lungsim a om sek Mizote a, Toupa, miten ka khelhna thei den mahleh nang na mangngilh zel. Hiai la kha hoih mahmah ei a. Ka pilna siamna zongte Pa aw nang a ahi. Hiai hi ka thupi pen nangmah phat hi. Tun a aw Toupa, hiai hi ka thei a, kipahthu kon hilh. Hiai mipa a la phuak pa kha zungolvei ve. Khamtheih a dik ve. Hong piangthak in chin kipak lou sam Jesu nungzui ut ahih chiang a, ka khalam a puk kik louhna din la pawlte lak ah va kihel leng, ei leh ka khalam kei leh kei kal ka suan theih khak leh, chin la pawl member dia a va kinget leh la pawl member ten a min a zak leh lua leh, a mel a muh leh lua leh, ei zungolvei pa hilou maw, khamtheih a dik pa hilou maw, chia la pawl dia na ngai lou uh chi. Huchi chiang a Pathian in houpih in chin, Toupa, miten ka khelhna thei den mahleh uh nang zaw na mangngilh. Kipahthu kon hilh. Hiai la hong piankhiakna huai ziak ahi a. Min na min a kigen lel a leh, aw, khamtheihhihpa maw, zungolveipa maw, na mel i mi maw net chia leh, zu mel, khamtheih mel a hong kilang, hon mu pah chetchet uh, na thulimlouhna tengteng thei pah chetchet leh uh leh, hong pai ua, kei toh ngaihtuah khawm leh, ken sawp siang di kei voi. Huai dia Toupa'n hon sam mi mai zen ahih ziakin, hiai chialna chu nawlkhin louh hoih penpen. Huai zoh chiang khenkhatte buaina uh hiai ka theih kha. Kei ka khelhna tam lou mahmah in chin. Huaiziak a ngaihdamna leh tangtak dia kiging nawnlou, ngai leh ngaidam zou dia gingta lou ka hi. Khelhna khenkhat midang a sang a uang zaw, ana kisa tam leh khoih kha zaw, Pathian ngaihdamna na tan pha leh tang zou dia kimu lou, kingaihtuah zou lou. Ngaihdam zoh nawn dia leh kigingta lou, om lou tel uai. Huchih lai a, hiai Laisiangthou na mangngilh lou ding un na gelh khe sese leu chin ka ut a, Rom bung 5, Rom bung 5, tang 21. Tang 20 toh 21 gelh vet mai ua, hong kichiang zaw di. Tang 20 toh 21 Rom bung 5 kon sim khe di aw. Nou chu na na phen man kei uleh leh poi kei, ken kon sim mai di. Khelhna latsak semna dingin dan a hong om behlap a. Himahleh khelhna a khanna peuh ah hehpihna a khang sem. Huchiin khelhna in sihna a vai a hawm mah bangin hehpihna in leng i Toupa Jesu Khrist pansan a diktatna ziak a tangtawn hinna dong a vai a hawm theihna dingin. Hiai a thumal deihhuai ka sak mahmah. Khelhna a latsak semna din dan a hong om behlap a, a ban na ngai leh. Himahleh khelhna, na ngai leh, himahleh khelhna a khanna peuh ah hehpihna a khang sem. A gen nop chu simple translation in hon bawl leng. Na khelhna a let zoh peuh ah, a tam zoh peuh leh a hehpihna lian zaw ahi chih phawk un chi. Laphuaktu khat in a laphuah, Toupa nong itna bei thei hileh, kei hon ban nawn kenteh. Hilou te leh ve. Toupa nong itna bei thei hileh, kei bang hichituk a mi khialpa hon ban zou nawn kenteh, chia la a phuah bangin a. Hiai a, i theih di chu Toupa itna tulaitak a bei lou a, a itna in cover zoh louh, tuamdam zoh louh, khelhna thupi omlou ahih ziakin a. Toupa ngaihdamna huang sung a om kha lai na hi. Na khelhna a tam zoh peuh leh maw, a hehpihna lian zaw ahi chih phawk un. Khenkhatte pianthak theihlouhna uh kha, a khelhna uh na ngaihtuah tuan chin tam leh sa uh, serious leh sa uh, midang sa leh khawk kisa zaw un chin, amau khelhna lian sa lou mahmah un chin, Pathian ngaihdamna lamlam leh ngaihtuah zou lou. Hileh na theih di chu, na khelhna a let zoh peuh a, a tam zoh peuh leh, a ngaihdamna lian zaw, huai in cover zou ahih ziakin, ei, Toupa, ka khelhna sang na ngaihdamna a thupi zaw chih ka thei. Huai chiah hichiin na ngaihtuah uh. Jesu'n gentehna khat hon gen in chin. Etsakna din mi khat in a leiba, example a chin kon gen dia, teng 2 basak in chin. A tawp a pe zou lou ahih chiang ngaidam. Huai zoh nung a mi khat kiang a 5000 pia in chin, ngaidam. Huai zoh nung a mi khat kiang a 50000 pia in chin. Hileh a din zou omlou ahih chiang a ngaidam. Hiai ngaidam a om teng lak ua kua a kipak pen di? Chia example a dotna piak leh, tam ngaihdam a om pen chu kipak pen di mai. Huai bangbang in a, na khelhna a tam zawk leh, huai leh ngaidam ahih ziakin tawmchik khoih khate sang a chu maw, nang tam a khoih kha penpen, hong kingaihdam tam lou mahmah ahih ziak a midang teng sang a kipak zawk di lai. Huaiziakin Toupa'n na hinna a ngaihdam tam tuak kha penpen hi mai na hih ziak a mi hampha na hi. Chih tu zingkal a na phawk a, Pathian ngaihdamna theichian sem dingin Toupa'n na lungsim a thu gen leh uthuai ka sa mahmah ahi. Zan nitak a ka gen bangin, thu kon gen tou dia, aw, hotdamna i chih hiai dan ei ve maw chih na na theihsiam leh, na tutna mun ah Toupa, ka hondampa dia non piak ka theichian ta, kei leh thupukna ka bawl, kei leh ka hondampa din kon sang, chi'n thupukna na bawl uh. Huai na thupuk laitak ahi, na pianthak laitak. Hiai a nong paikhiakpih hilou ahi na pianthak, na khut lik hi zolou ahi na pianthak. Hileh thupukna ka bawl ta, Pathian kiang kipahthu hon gensak aw, ka maban di lian thumsak aw, na chih uleh hong paikhia un chi'n kon sam chih thu ahi ven. Nong paikhiak ma na thupuk laitak ahi, Pathian toh na kizop laitak. Huaiziakin a, tuni a i thilhih dek thil poimoh ahi. Ahihleh hichi'n a discuss tou leng ka ut a om a, khatna ah, thugente'n thu hon gengen ung a, hotdamna thu bang kon gen chiang ua, khelhna thu bang kon gen ua, hotdamna thu bang kon gen chiang leh chiang diksa ka sa. Hilele, a lawm dangte tampi leh piangthak, hileh khenkhatte piangthak theilou chitchiat uh. Bang ziak ahi dia aw? Number one ah, khatna a buaina uh hia ka theih chu maw, a zon dan uh dik khalou, zong khial chih om ahi. Huaite a lunggulh lou leh hi tuanlou, Hotdam ut a ut uh, pianthak ut a ut uh. Hileleh hi kha thei mahmah lou. I lak ah om tawk di. Thei chu thei a thu ah. Hileleh kei a ahi piangthak kei chih kitheihna chiah om theilou, bang ziak ahia doi chih leh zong khial uh. Hiai kha ka na thil tuah mun bangzah hiam leh ka tuak kha ta a. I chih dan question a buaina uh. Hiai Mata camp nei ung a, nupi camp. Gilead tlang a nei. A lawmte khawng uh nupi dang tengteng hong piangthak. Tuni dan hileh a nitaklam di ta, nupi khat buai lou mahmah hi mai. Pianthak ut a ut, piangthak thei mahmah lou. Ka room hong kiu in chin hong lut, Pa Thang. Kei maw hi thei mahmah lou, kei ka lawmte piangthak a la khawng a sak chia khut beng uh nuam sak a sa uh. Leh kei la tutan piangthak theilou nga, pianthak ut lou mahmah, ka dip khawng kisai lutlut hi mai. Chin hong kap lut in chin. An leh ne zou, ne nawnlou hi mai ka hi zan apan a. Zan leh ihmu thei nawnlou e, cabin khawng a lut ing a, zan khua Pathian kiang a kap mai. Toupa'n a hotdamna midangte leh mu voi, kei leh hon musak ve. Ahihleh ken leh chiang na dong, ka thugente chiang sa lou maw, theisiam lou maw ka chih leh, theisiam lou mahmah. Non gen chiang dik a dik thei. Hileleh chi teitei. Ahihleh bangchi lechin piangthak din na kiging ta ka chih leh maw. I chia a khut bang a nih zezen hi maw. En di Pa Thang thu non gen chia maw. Kei ngaihdan toh kibang dekdek hi vui. Gen kha dekdek. Huai kei ngaihdan chet in non gen kha lechin chu theisiam di hi nga. Hileh kibang chetchet theilou chi. Oh, oh, oh. Huai a ka ngaihtuahna hong om tuh. Hiai mi nun kha hotdamna dia gelkholhsa ana nei in chin, huai dan a ka gen lut khak louh chiang a ana theisiam lou ana hi dan hi. Leh huai ka gen hon theisiam chu Pathian in leh zang in teh ka chi. En ve, nu nang kha hotdamna dia ngaihdan khat na na neihsa om in chin, huai dan a kon gen khak louh chiang a nang theisiam lou. Hileh na ngai aw, hotdamna dia Pathian in nang gelsa dan a hotdamna bawl lou in chin, ama bawl dan na gintak di zaw e. Ka chih leh, ahi zong ngut di chi. En aw, mihing khat kihisam in chin. Thu bang kon gen a, Bible bang na sim chiang ngaihdan khat kinei chiat thou hi chu maw leh. Hotdamna chu hiai chi chet leh theisiam di kei ve, hiai hi dei ve, chin ngaihdan nei, nei ve mihing khat nei chia ken leh nei. Hileh huai kei ngaihdan, nang ngaihdan pen a Pathian in hotdamna bawl lou in chin, hotdamna a bawl a koihna huai Jesu Khrist ka va muan ngam chiang a huai a hotdamna Toupa'n hon neisak ana hi pan. Ei ngaihdan a hotdamna bawl leh chu Jesu a sih ngailou deuh. Huaiziakin Toupa'n a koihna mun ah hotdamna ana om ahi. Serious talk in la zon in zong leh chi leh maw, a koihna lou a na zon leh chu mu ngeilou di. A James, tua i thugen ki record hia leh? Tua kon gen dek teng ana record kei phot di aw. I chia zong niangniang chih leh lou, zong pen mau puan dang teng bang leh, lep khe vitvit zen a, zon a zong uh, hah pan a pang, hileleh, a omlouhna mun ahih ziak a, a kikoihlouhna mun ahih ziak a, hah pan tawk leh leh mu lou. Huai bangbang in hotdamna kichi kha, Jesu Khrist a na zon khak kei leh, mun dang a na zon leh, hah pan tawk inla, an ne ken la, thum inla, zan hak zezen leh chi leh mu di lou. Thil himhim a kikoihlouhna mun a kimu ngeilou. Kou bang leh vo ka nu, hi tun record nawn a poilou. Ka nu bang leh maw, a spec khong, a koihlouhna khong hon zanpih vitvit sek hi. Upa tai chiang a koihna leh thei zui zou khollou ei chia a mit bulh kha. Hiai mun a ka koih hi vo, khong chin. A tute khong zon a zonpih. Hileh a khonung a i theih chiang khong kisilna room khong a koih ana hi. Hah pan thei thou kei ve spec zong a. Hileh kikoihlouhna chu kizong mu chih omlou. Huaiziakin a hotdamna toh kisai kha, hichi hi di vo, hichi hi di vo chia ngaihdan na nei maithei. Hileh hichi hi di vo, huchi hi di vo chia na ngaihdan a Pathian in hotdamna koih lou in chin, a tapa Jesu a hotdamna koih. Huai Jesu Khrist muan ngamna ei ve na poimoh. Huai Jesu Khrist a kingak ngamna hi'n chin na poimoh. Huaiziak a nang sa dan a chu kinga ngam lou nei ve. A ziak tuh zing chia kipawt dia kingawl zou kei leh, kikhawl zou kei zel leh. A siangsiang kon gen di aw. Gingta china china muang zou lou nei zaw ve. Na ginna a lian zaw chu ngawl zaw lou di, gingta zaw nei ve. Tawp zou lou di pen gingta zaw chin a, hiai Jesu Khrist hondampa pen san zawk di pen neusak zaw chin a, na maban di pen liansak zaw na hih chiang a, nang na maban di uai, huchi kha leh, huchi kha leh chi uai lam e ve na kawk, hileh Pathian muang lechin aman na lampi teng a ngaihtuah di chi. Huaiziak a Jesu Khrist muang photphot inla, na hondampa chih na theih leh amah kipisak lechin, amah na muan zoh sung teng hon pi zou lou chih omlou himhim. Peter kha i thei chiat a, Jesu kha zingkhangpi a nungzuite long tung a om, zingkhangpi a tui tung a hong pai mawk hi vo Jesu. A huchih chiang a Peter in kha Jesu tui tung a hong pai a muh chiang ua, sikha hi chi zezen ve tung lam a. Leh hon naih deuhdeuh chia Jesu ahih chih a theih chiang a Peter bang chu hi phitphit khat ahih chia, "Hei, Toupa, kei leh pai, hon paisak o." Jesu hong pai khe lel ve, a pai leh Jesu a et sung teng amah leh tui tung a pai thei mawk hi. Hileh a kim a kial a tui kihualte a et leh, Jesu a et khak kei leh tum dia kisa pah. Huaiziakin na kim na kiang den chia huchi kha leh, huchi kha leh chihte na et leh chu maw, hotdamna na sang thei kei himhim dia. Bangteng hileh hiaite chu a thu tuam ahi, hiaite sang a ka hinna a pitu di pa, ka hotdamna pa, huai Jesu Khrist tuni a ka muan ngam di thupi ahi zaw ve. Ngawl zoh louh di khong muan sang in a. Huaiziakin Jesu Khrist a Pathian in hotdamna kichian tak a koih khin ta ahih ziakin, Toupa, nang kon muan zoh theihna din ka ginna hon hihhatsak in. Hiai kha thil nget deuh poi a poimoh. En aw, Jesu leitung hong pai lai a maw, mi khat kha a ta damlou hon hihdamsak in chi'n chin Jesu'n, na gintak leh a dam di chi. Hileh huan a dawn kikna chu maw, Toupa, gin chu ka gingta, hileleh ka ginna hatlou hon panpih aw. Na thugen ka gintak zohna dingin hon panpih aw. Huaiziakin Toupa, hiai lam gintaksa, nang kon muanna ah tangtawnin na nei taktak ka hi, zou di ka hi chih, huai muan ngamna, ginna hat, ginna hangsan hon pia, nget thei. Huaiziakin a koih louhna mun ah damna chih kimu ngeilou ahih ziakin Toupa, na koihna hondampa, Jesu Khrist a hotdamna na koih pen muang zou dingin na thilhihtheihna tuni'n hon musak in. Huai chia hichi'n kon chi lai. Khenkhatte'n a hotdamna a zon chiang ua kha, kou thugente khong bang hong mu di, counselling a mimal mahmah in kihou di. A khut, ka khut uh bang a lutung a koih di. Huchiin thumsak leh hotdam dia kigingta deuh leh mi na om uh eive. Hilou ahi, hi tuanlou ahi. Huai bangbang a damna zong khat Bible a na om eive. Kumpipate nihna bung 5 na sim uleh maw, tang 1 apan a tawp tan, Kumpipate nihna bung 5 tang 1 apan sim leu chin, Naaman kichi mi pha khat om eive. Syria sepaih heutu chi eive, commandant khat eive hiai pa leh. Ahihleh hiai mipa kha mi pha, leprosy khat hi'n chin. Theisiam zou lou, ka hi tan thang suak lou dek. Zan nitak apan in a. Hileh hiai mipa'n kha Israel numei naupang khat a inn uah ompih dan uh eive. Huai a ompih nu'n kha a pi kiang a, pi, en di ka pu kha Israel gam a va pai leh zawlneite'n na hihdam di uh ahi a phakna. Hiai numei naupang kha thupi ka sak maw, zawlneite'n mi damsak zel uh ei chih khong ana theilou dan hi. A pi kiang gen leh gingta un chin, tomchik a gen a va pai eive. Naaman toh a sepaihte bangzah hiam. A tom a gen in a va pai chia Elisa, zawlnei Elisa inn kong a tun chiang ua kha, Elisa pawt leh hong pawtdok se lou. A sikhate khat hon sawl pawt in chin, ka pu'n maw damna ut leh Jordan lui a sagih vei va kidiah in a chi ve. Hong chi keukau eive. Huchih leh hiai Naaman sepaih sap pa heh eive. Ehe, damna zong a hiai chiang hong pai nga, hon damsak dia ka gintak pa maw, a mel leh hong kilat lou. Jordan lui sagih vei kidiah maimai ka dam tak leh. Huchia lui a kidiah veve a dam di ka hih leh kou gam a Abana, Pharpar, Damaska luite a siangthou zaw tam. Ken chi lai ve. Dam dia ka kilamet dan zawlnei in a khut ka lutung a hon koih a hon thumsak dia, ka phakna munte a khut a hon lawng dia hon thumsak dia, dam dia ka kikoih lai a maw, Jordan lui a sagih vei kit a ka dam di, ka gingta talou zen. Heh a pai, a pai leh maw, a sikhate khat in pu, zawlnei in a didan ka thei mahmah kei chi hileh chu thu tuam. Jordan lui a sagih vei kidiah photphot in chi hi a, va kidiah photphot lei lou maw. Huchia i dam leh a hoih dah, i dam kei leh ngaihdan khat hong om mai di lou maw pu. Chia zahtak kawm taka va gen leh, a ngaihtuahna hon khek in chin zan a kon gen change of mind. Inn lam a nawh lai pen hong kihei vitvit in chin Jordan lui a sagih vei a va kidiah leh dam. En aw hiai a, hiai mipa'n damna dia a lamet dan toh maw, a damna kibang hetlou. Aman a lamet dan tuh zawlnei in a lutung a a khut koih a thumsak di, a phakna munte khong a khut a lawng a thumsak leh dam dia a kigintak lai a, huai dan a damlou in chin zawlnei gen bangbang gingta a a va kidiah chiah a dam bang in a. Hotdam a na omna dia nang leh na lamet dan om maithei. Thugente'n hon thumsak leh uh, ahihkeileh a khut bang ka lutung a hon koih leh chih khong na lamet ahi maithei. Hileh huai dan a damlou di chin a, Pathian in kuapeuh ka tapa gingta, huai a muanna ngate'n tangtawn hinna nei chih ziakin Pathian thugen na gintak ngam leh tangtawn a hinna na nei. Ka gen kha sek a, headquarter veng ah tuailai camp khatvei va zang, za leh chih khong hong lut uh. Zan lam a maw, ka lungsim hon khoih dan. Huai tuailai camp a khamtheih hih mi sagih hong piangthak lim hon kilakpih un chin, a vek ua si khin uh. A dam lai kei chauh kei tel a. Ka lungsim bang hon khawng zel a, next di hou kei maimah a leh chi. Amau leh chun khak en di, heutupa, huai kum a camp i neih lai a, tampi piangthakte lak ah hiai khamtheih hih sagihte kipak lou chin lim hon lakpih uh, ana en mah di, na limte uh. Kei bang chu a mel uh leh thei nawnlou. A vek ua si khin uh eive chi. Huai camp a ka thil tuah khat hi vom. Pastor Zamkhanpau, pastor ahih lai ahi a, huai mun a. Amah counsellor dia zang un chin, kei a speaker a hon zang uh. Ahihleh, thugen gen tuah ei camp dan a ni thum, kikhen ni toh ni li mahmah i chiang a. Campers leh piangthak ta a camp zou di ta, tuzan, a nanung pen a kel leh ka van teng guang zing chiang nou a. Kikhen ta di leh li chia zingkal a kikhopna la om nawnlou. Kei inn lam la om tawm lua ka hih chia kon na paisan mai di. Ka chih leh heutute'n poilou, poilou. Chia ka van guang ing a pai dia ka kisak leh ka kong hong kikiu chet hi. Ka va hon leh numei naupang khat kum 14 mi di khong na ding in chin na kap nilnil. Bangchidan a nau ka chih leh, Pa Thang, kei buai gawp kei voi. Bangchidan e, piangthak lou maw ka chih leh, hi, kei piangthak nailou buai gawp chia kap. I camp zou di ta voi, piangthak vek ta chia. Na lawmte'n kou chu tuzan hong lengkhawm di, nang chu pai thei hon chi ua, chia pai dek kei ve ka chih leh, pai nai kou chi. Ahihleh, pastor pa toh, camp chairman pa toh, ka thum a, room a sam ung a. Nau bang a na buaina ka chih leh, Pa Thang, na thugente na taktak hia, hon chi vo. Ka heh hong suak sim e. Kei bang ka kizat tunglam deuh in chin awl a leh gen theilou, ka aw khong heu a heu mai. Khat nu'n na taktak hia kichi pat. Hileh ka ngaihtuahna chih khat hong om, hiai minu chu a hai zek hiam, ahihkeileh za ngeilou hi ngeingei di. Bang a chia nau, hiai thu nang za ngeilou maw ka chih leh, ka zak patna, ka first time ahi chi taktak e. Lamdang e, hiai thu za kha pan chi, kum 14 ta. Nang koi a khosa himhim e ka chih leh, ka pa sepaih in chin maw, ka nu toh a kiten ua pan vaigam a om, ka nu'n zu dawn, ka pa'n leh dawn, kou Bible leh neilou. Kei bang ka nasep, vai pathiante temple a vai naupangte a vai pathian lau hilh. 40,000 khong ka loh chi. Ei pau sa leh vai pau kha siam a siam mai. Ahihleh nang hiai camp a bangchidan hong kihel thei zenzen e ka chih leh, camp om dek chih ka nu neu in a thei a hong pi khia in chin hiai a hon telsak ka hi. Aw, huchi leh, hiai thu toh na zak pat chi aw. Hi, ka zak patna. Adam leh Evi tanchin khong ka gen chiang aman ka phuah a tawm dia na sa dan hi. I theilou di dan e ve chi. Hiai Bible kha Pathian thu ahihdan hoihtak a genpih suksuk, genpih suksuk. A vek a hong tangtung dia aw. Chih khong ka gen leh, ahihleh Pa Thang, Bible kha Pathian gen hia, a tangtung khinsa leh tampi om a, hong tangtung tou vek lai di hia. Ahihleh Bible in mi tengteng mi khial, khelhna thaman sihna gawtmun chi hia. Kei leh ka pai ngai di maw Pa Thang chi. Hi pai di nei voi ka chih leh. Ka lau chi hong kap hi. Ken eng bawl zom a. Lau leh chih leh pai di. Lau kei leh chih leh pai di. Hong kap hithit hi, hong kidik hithit. A zoh a. Ei voi lauhuai voi boi. Hiai mun a maw pasal a kiphasak penpen leh huai mun a tun chiang chu lau lou kuamah omlou di. Pathian thangpaihna ni a kuamah a pang zou omlou di. Huai lauhuai mah ahi, leh huai apan i suahtak theihna di mihing lampang a khat leng omlou in chin. Pathian in hon hehpih in chin, a itna a tangtak leh hilou, i deserve hi mahmah lou. I nget zoh ziak leh hilou, hon hehpih top hi mai. A didan omlou, hon it mawk hi mai. A ziak di omlou. Huaiziak a hon itna a latna a tapa Jesu Khrist hon pia in chin, kem sunga ka hon gengen. Huai Jesu cross a sih laitak a, hiai na khelhna Pathian thangpaihna na tunga tung di tengteng Pathian mah in huai ni a tapa Jesu na posak. Huai Jesu a sih kha, na khelhna sihpih ei tel ve. Huai Jesu na khelhna teng hon lak mangsak, han a vui mang khin. Huaiziak a Jesu ziak a Pathian thangpaihna na tunga tung nawnlou di voi. Jesu Khrist na hondampa dia na gintak a na pom taktak nak leh, ka chih leh. Gingta zou chiah nailou dia mah. Ahihleh Pa Thang nang leh huai gingta maw leh, hon chi lai. I ken chu huai gingta. A ziak chu maw, Bible in, kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna a nei chih ziak a ken chu gingta hi mai, huai Jesu kinga hi, i liuliau mai ka hi ka chih leh. I chan chu. Ahihleh Pa Thang nang leh gingta na hih chiang ken leh tuni apan kon gingta dia. Gingta chihna tawmna vangam kitung kei daih leh bang a chi himhim di. Hon chi teitei uh. A tawp a ken leh Bible phen ing a, Johan bung 3 tang 36. Nau nang hon sim di. Chi ei pau chu siam hetlou hileh ka simsak leh maw. Hon theihsiam khat hong om. Kuapeuh tapa gingta in tangtawn a hinna a nei. Himahleh tapa gingta lou a thu nial in tuh tangtawn hinna a nei kei a, Pathian thangpaihna a tungah a tung zaw ding. Chih hon sim leh, Pathian in theisiamsak hi di, hong dak tou in chin Pa Thang, sorry aw. Hon ngaidam aw. Bangchi ahia ka chih leh. Ken maw hiai thu nang gen maimai ka sa kha ahi, Pathian gen ahih ziakin ka pom ngam ta chi. A tunga maw hotdamna i chih kei gen maimai ana sa hi ve man. Hileh kuapeuh ka tapa gingta in, huai a muanna ngam in tangtawn hinna a nei, a chitupa Pathian ahih ziakin, a genpa zuaulou himhim di ahih ziakin tuni'n ka muang ngam ta. Huai mah eive Hebru bung 10 tang 23 a na ngai ua, ka baihat mai din ka ging. Hebru bung 10 tang 23 ah, i thugin linglou in i pom kip ding uh, thuchiampa a muanhuai ngal a chi. A chiam ei voi, kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna nei chi. Hon thuchiam, hon pia ahih ziakin a, a thuchiampa zuau ngeilou ahih ziakin, Jesu Khrist na gintak a, amah na kingak ngam taktak, taktak nak leh. Ngawl zoulou di chihte khong a ginna nga zoulou in a. Hih zoulou di chihte khong, ginna nga se lou. Huai chu na thulimlouhna gengen hi zaw lel na hi. Ka ginpan hon zohpih di ahi. Tangtawn hinna aman nei ahi. Hiai tomchik sung kisuksiatna dite sa, hiai pa ka tel zaw di. Na chih leh huai na telpa tungtawn a Pathian in hotdamna hon pia ahih ziakin a. Huai hotdamna Jesu Khrist a bukim. Mazen na ngaihtuahna na zang uh. Himah e. Hotdamna kichi Jesu a. Numei khat counseling piapia hi ve ngawm. A tawp a Jesu Khrist mikhial tang a si ahihna khong gen toutou, gen toutou. Pathian in tu maw huai ka tapa gingtate'n tangtawn hinna nei chi voi. Na gingta ngam hia ka chih leh. I chian dawng hi maw. Heutupa. Heutupa Vung Min Thang in leh a gintak, Kam Chin Khup in leh a gintak, nang leh na gintak. Ei penpen in va gintak louh dan om kei hon chi. A lak dan kha ka nuih blang la za sim la. En ve nou khong in leh gintak huai na sak uh, kei penpen gintak louh dan om kei. Hon chin chin hilele huai a ka lungsim hong suak gei tuh. Kam Chin Khup gintak ziak a gintak di lou in chin, Vung Min Thang gintak ziak a gintak di lei tuan lou in chin, Dam Kho Thang gintak ziak a gintak di lei lou in chin. Kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna nei, Pathian chih ahih ziak a na gintak zawk di ve, ka chih leh. Huai leh hi zaw sel lai chi a chi. Ka gente na sang theilou mahmah ve, na pom thei. Huaiziak a mi khat in a gintak ziak gintak di mawk lou in chin, ka tapa gingtate'n tangtawn hinna nei, a chitupa Pathian ahih ziak a na muan ngam leh. Huai a hotdamna Toupa'n a kiningching hon pe khin. Hilele maw, ngawl zoulou di chih khong, ginlelhna khong toh na hih nemnum leh chu mulou himhim di. A ziak ka hinkhua paisa tu paisa hi. Ka ngawl zoh, ngawl zoh louh dite toh kibuaisak nawn kei ning. Tangtawn in na hon pepa Jesu, ka lungtang tengteng ka hondampa din tu zingin ka sang. Toupa thupukna ka bawl. A pai lai di ka hinkhuate buaipih sangin, a pai lai di mah ka hinkhua nang toh zat khawm ka ut. Ka hondampa din nang ka hon sang hi, chia thupukna na bawl theih leh, huai na thupuk laitak na lungtang en pan hon pomsak ahi. A nihna ah, hotdamna kichi kha i theihsiam din i chi kon gen. Khatvei zun i va thazual nawn uh aw. Zingkal kha khat leh nih nong pawt viaiviai nawn uh ka chi. Zingkal tui dawn tam ki om i vo. Minute 3 ahi. Pan hi nawn ni aw. I gensa bai ni hun kha chingtou pah zarzar sek in chin. Hilele, kal laklak a i chi khong i om, zun i thak i din khiak i chi kha, dakkar nih nih bang tu i sam chiang a hong tawlhuai hun om. Ahihziakin chih thu leh ahi, hon chi dia. A nihna ah, hotdamna toh kisai a i theih chet di kha, Johan bung 8-na tang 32-na i chia kigen in chin, thutak na thei ding ua, huai thutak in hon suaktasak ahi chi. I hotdamna dia kha, banghiam khat theihsakna hong tung gei di chihte leh gintak di lou in chin. Banghiam khat i theihsiamna di chi mai na sapuan zang leng a feelings khat, emotional deuh a i chia feel theih di khat banghiam hong tung leh piangthak dia kilametna khat om in chin khenkhat. Huai hilou. Na pianthakna dia na theih dia poimoh chu thudik, thutak. Huai na theih tinten di khat om ahi. Huai thutak tuh bangmah dang hilou in chin, Jesu Khrist a sihna, a kivuina leh a thawhkikna, na khelhna ngaihdamna dia hon sepsak ahi chih hiai thutak. Huai Jesu Khrist a ginna na ngak leh, huai a hotdamna kim khin. Huaiziak a zan a leh kon gen, Laisiangthou leh i sim khawm uh. Timothi thon khatna bung 2 tang 4-na ah gelh ngai nawnlou, zan a na gelhsa uh. Aman tuh mi tengteng hotdam a om di leh thutak thei dingin a deih. Pathian in mi tengteng hotdam a om a, mi tengteng in huai a hotdamna thutak uh a kigen, a deih uh deih ahi. Hotdamna dia kha thutak kigen. Huai thutak pen i zak, i theih, huai pen i gintak, i muan ngam ngai. En aw, hichi'n kon chi zual. Hiai a paisuk leng gate bul a sum lakh 1 na om de hi, chih kha ka ngaihtuah tawm hi. Ka ngaihtuahna maimai. Va pai leng na om khol teuh lou de hi. Ka ngaihtuahna khat i maimai leh. Huaiziak a mi khat in huai a gate bul a lakh 1 koih ka hi aw, va paisuk inla nang a dia ka koih, va la in chih, huai thu hong kigen khat hong om leh tuh, huai chu thutak hi de ve. A koihtu dia hon gen pah leh mi hausa khat bang hi zomah leh, va pai ding a ginna toh ka va pai chiang a om taktak. Kei gintak thoh thu tawm maimaite ah ka hotdamna omlou in chin, Pathian in na hotdamna dia ka hon piak hiai Jesu Khrist thilhih, ka tapa thilhih a taktak ahi, nou a dia thutak ahi, huai a na ginna uh na ngakna tungtawn a hotdam a om khin na hi uh. Hon chih ziakin Jesu Khrist hon thilhihsakna hotdamna dia zuaute leh lou Toupa'n hon gin, hon hihsak huai na gingta hia chih pen. Sawltak Paul in hiai thu hon gen chiang mi'n gingta zoulou e. Judate kiang a va gen chiang a maw, Jesu Khrist kilhlup a om a, vui a om a, thou nawn. Huai in mikhialte khelhna man hon piaksak ahi, amah ginna tungtawn a Toupa'n hotdamna hon koihsak ahi chih a gen chiang, Judate'n gingta zoulou un chin, khawl di, khawl di. Na thugen huai teng chauh hilou di vo, chiamtehna a sign dang hon piak beh mah di. Piangthak ka hih leh ka hihlouh a kichian zawk semna di a sign hon piak beh aw. Banghiam khat theihsakna khat hong om beh thei lai leh tuh, chia Sawltak Paul kiang a ngen dan uh. Greek te kiang a va gen chiang, Greek kichihte kha mipil hi ngen hi un chin. Thil kha ngaihtuah tou, ngaihtuah tou. Cross a mi khat si a, vui a om a, thokik nawn, huai gintakna tungtawn a Pathian in hotdamna hon koihsak ahi chih a va gen chiang Greek te'n, na thugen, sappau in zang leng logical kei. Mi khat cross a si a, en i gintak leh tangtawn in na nei chih himhim. Kizopkhalna leh kineilou, ka beh ka phung uh leh hilou. Huai Jesu, Judate khat e voi. Hiai dan a hotdamna om ken teh, na thugen haihuai lua, thupilhuai deuh gen aw. Ana chi un chin a tawp a sawltak Paul in, cross thu zaw mangthang lelte din haina ahi. Judate'n chiamtehna a hon ngen ua, Greek te'n pilna in gen aw hon chi ua. Himahleh thugen haihuai zang a a gingtate Pathian kipahlam ahi chi chet. En aw, i thugen uh maw, haihuai lua tel ahi aw. Mihing ngaihtuahna in ngaihtuah leu chin. Kum 2000 kim khawng paita Calvary mual a Jesu na si a, vui a om a, na thokik nawn, huai gintakna tungtawn a en tangtawn in na nei chih ngaihtuah leu chin. A connection omlou himhim mihing lam a. I beh i phung leh hilou taktak e Jesu. I tanau khat leh hilou. I meltheih khat leh hilou. Huai gintakna tungtawn a en tangtawn in na nei chih haihuai pen mah e, mihing ngaihtuahna haihuai mai. Hileleh, hiai thugen mihingte ngaihtuahna in haihuai bangmah leh a gingtate hotdam in a om a chitupa Pathian ahih ziakin a tangtawn in na nei thouthou ahi chi. En aw, hiai toh a kibang. Ai, haihuai ka sak. Israelte Aigupta apan hong pawt un chin gamdai hong pai uh, a diak a Hor tang kichi mun hong tun bang uh maw. Phun hat lua mahmah un chin. A kampau kha vilvel khat Pathian in a zakdah khat om e. Bang ding a Pathian in hiai a gamdai a si dia hon pi khia, tui lah omlou, an lah omlou. Si leh ung leh Mosi nang hon vui zou di maw. Chi khawng a Pathian kiang a hong kampau un chin. A heh mahmah khawng a hong gamtat uleh Pathian leh heh in chin a lak a gul, a poisonous, a gu kha tam a tam hon kha ve. Tampi tu in chin tampi leh si uh. A huchih tak a kha Israelte lak a a upa deuhte hong pai un chin Mosi kiang, Mosi, Pathian lak a ka na pau khial kha ua ahi. Hiai gulte hon lak mangsakna dingin ngaihdam hon ngetsak aw. Chia va gen uleh Mosi leh Pathian kiang ngaihdam ngetsak pah ve. Na mite a kampau kisik uh ahi. Gulte hon lak mangsak in a chi uh. Chia Pathian kiang ngetsak leh maw Pathian in, e, ka mite uh chia kisik uh ahi leh hoih e chi lou. Ka thugen a gingta uh hiam chia ginna exercise sak e. En aw, khuam lek ah gul lem na khai dia. Huai gul tuk a na sa peuhmahte'n a et uleh dam di uh ahi. A hauhkhiak dan a damna di uh Pathian in a koih. A gul leh a lem hi sawnsawn lai. A film a a bawl uh, sapte'n a bawl uh Thadou pau a translate uh khatvei Jiribam lam ka zinna ka va et kha khat om hi. Pasal khat bang a phei gul in tu in chin, a tan tu in chin, a siak bom tu. Na, na vale, na bese, na, na. Kap a kap. Mosi hong pai chin dam na ut hiam a chih leh, he, dam ka ut hi. Ahihleh dam na ut leh maw, na pheite, na tante, na siakte buaipih nawnlou in, huai a gul lem kikhai na et leh dam di Pathian in a chi ve. A chih leh maw, en leh chu dam mai dia, a leh lam nga hi. Huai kha Mosi toh upate khat hong pai chin a lu hong heisak uh. A lu a heisak un chin tun gul lem kikhai e lou, dam di, Pathian in a chi ve. I chin a mit hak leh tu, dam mai dia, hak leh hak utlou chin kun suk in si hi lial te li o. Ka ngaihtuahna hon khoih kha chu, hiai mipa dia gul lem et haksa ahi dia o. A gul lem et chu haksa hetlou de, a mit hak leh mu mai di. Hileh gintak haksa hi di. Ei khawng va om kha leh leh a gingta lou pawl a kipang ngeingei di o, ei mite bang. En ve gul in hiai mun hon tu din, gul lem kikhai et leh dam. Chih mawngmawng koi a non zil a. Hai leh hai huai. Nou na ut uleh kei toh ka et tak leh, chia si leh ki om tawk di. Ka gen nop a en ve, a connection om kha lou lou mahmah ngal ei chu maw, na theisiam uh hia. Kizopna om mawngmawng, huai gul lem kikhai et a, gul tukna dam chu. Hileh maw, ken chu maw. Pathian in suang khat na et uleh na dam di uh chi leh leh Pathian gen ahih nak leh dam di uh a gingta. A gul pen dam nailou in chin, a suang pen leh dam nailou in chin, a gentupa thugen a muan ngamna tungtawn a dam uh ei ve, theisiam uh hia. Huaiziak a na damna taktak tak maw, Pathian gen, ka tapa gingtate'n tangtawn hinna nei a chih, huai a kammal a gentupa gingta a, huai Jesu a na kingak leh Pathian gen gingta ngam na hih ziakin Pathian in hon hondam zou lou mahmah. Huaiziak Pathian gen muan ngam di mai. Ei lawi bangin en ve, MLA kum 5 tam maimai chingte khong gen khong leng gingta he haw mai ui maw tho a. Huaite khong gen khong leng gingta i hih leh Pathian gen bangziak a gingta ngam lou tel di a. A gen voi maw, Johan laikhak khatna bung 5na khong sim leu chin maw. Theihsakna chu hiai ahi, chi hon gen suksuk in chin. Kua, en aw, tangtawn hinna na neihna ding un Pathian in a gen gingta un. Etsakna din huai theihsakna a chih kha, en aw, hiai dan a hon gen hi ve aw. Notice board i veng a om de ve. Tu chiang khong hi nai leh WhatsApp khong hoih lou ta, notice board chihte khong leh bei simsim ta. Singtang i om lai bang a leh theihsakna notice board kinei ve maw. Notice board a zing chiang zingkal dak 7 a job card nasem a kuan chiat ding. A kuan lou lou, a ni tha kat sak ahi di, by order, village authorities, etc. Date, tuni 29, kha 9, 2025. Hiai notice board a kitak va sim kha leh chin tu zing chia kuan di ni. Johan in a gen hiai ve. Mihingte'n theihsakna notice board khong a a tak khiak chiang khong leh gingta kuan na hih uleh, Pathian in kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna a nei chih theihsakna a bawl pen gintak huai zaw sem hilou hia chi. By order Pathian AD 33 lak ah. Huaiziak mihing maimai, mi khial khat in leh theihsakna bawl chia bawn kuan dupdup a gingta na hih uleh, kei Pathian in theihsakna ka hon bawl, kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna a nei, by order Pathian AD 33 lak vel a a suah ahi ta ve. Huaiziak Pathian gen gintak ngamna in tangtawn hinna hon pia ana hi. Huaiziak a hichi'n kon chi dia. Ahihleh kon sukbuai leh leh kon sukbuai dia. Na ginna ziak a hotdam hilou na hi aw. Na ginna ziak a hotdam hilou na hi, kon chi di. Hiai kha, en aw hiai. Pathian dan a kon draw sek ahi a. A gelh dan kibang vek kei leh leh. Hiai kha, i hondampa dia Pathian in a tapa hon piak ahi a. Nang hiai na hi. Ahihleh lawmte Muslim khat na nei a, na lawmpa Muslim pa'n leh gintak khat nei. Lawm dang khat Hindu te na nei a, huai Hindu pa'n leh gintak khat nei. Ginna nei tengteng vangam pai di chih bang hileh chu Muslim te leh gintak nei uh chia vangam a pai uh ngai di. Hindu pa'n leh gintak nei uh chia vangam a pai ngai di. Hileh maw, i Bible in, ginna nei tengteng vangam pai chi lou in chin, kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna a nei chi sese. Hiai kon gen nop khat, ana Toupa'n hon zatsak leh ka ut ahi. Na ginna ziak a hotdam na hi kei a, na ginna na ngakna pa eive a poimoh. Na theisiam uh maw? Object of faith. Na ginna kua a nga? Ngawl zoh louh di khong nga maw? Jesu ah. Khenkhat bang chu maw na pianthakna gen aw chi leng, huai kum a baptisma tang chin, baptisma a tan a a ginna uh nga uh ei lel tak. Vak mu chih maimai khong, vak mu khong a a ginna uh nga uh, Jesu hi kha lou himhim, amau kimuang tawk leu leh a hotdamna uh dik lou hi mai. Huaiziakin maw, na ginna hat kei hen la, lauthawng deldel sim kawm hi leh chin leh, na ginpa, na hondampa dia, na ginpa Jesu ahih nak leh, aman vangam hon tun zou lou tel. Hichi'n khat kon gen lai. Na ginna hat a, a hat ziak a vangam tung dek na hi kei a, na ginpa a hat luat ziak a tung zou dik na hi. Theisiam uh maw? I ginpa Jesu in hon tun zou lou tel di. Kei tung zou lou ka hi chih kithei lou tel ka hi chia, kei mi khial khat hat zou lou, Pathian kiang tun zohna di thilhihtheihna neilou ka hi chia, huai thilhihtheihna neipa Jesu ka ginna ka ngak chia, aman Pathian kiang hon tun zou lou tel. Na ginna na ngakna Jesu ahi a. Ahih khak kei leh tu zingkal in, ei Jesu, muanhuai kon sa. Kingakna tham, kingakna tak kon sa. Nang thilhihtheihna leh nang hatna kei pa mel mu thei ka hi chih ka thei tu zingin. Ka hondampa na hi. Kon pom. Kon sang. Nang a ka kinga. Jesu, nang ka hondampa na hi. Chia huai Jesu a na ginna na ngak leh hotdam in na om. Huai ahi hotdamna. Ahihleh, i chi kon chi lai. Huai Jesu Khrist a ginna ngate'n tangtawn in na nei chia, bangchituk a ginna lian ka neih ngai a. Bible in ginna size a gen khat om hi vo, bangchi a leh a gen. An kamtang chia leh hun ahi chi. En aw, i chia gen hi vo. Ginna an kamtang chia lel na nei uleh leh hiai mual kiang a tuipi a na kipai in chi leh chi leh kipai di. A gen nop chu maw. Ginna leh ta lian neih ngailou in chin na ginna neu in neu teu tou leh leh na ginpa Jesu ahih nak leh dik a chihna hi. Kei pianthakna ka zon lai a kha, ginna khawng leh ta lian nei di. Hiai hun hong tung di te khawng